Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zarina Muhibah, berasal dari SMK Babun Najah Menes Pandeglang, Banten, dari jurusan Teknik Jaringan Komputer dan Telekomunikasi. Di sini, kami akan menyampaikan tentang video pembelajaran, yaitu tentang kabel jaringan, implementasinya pada sharing data, dan bagaimana cara mengkrimping kabel UTP. Selamat menyaksikan. Kabel jaringan adalah perangkat keras yang memiliki bentuk kabel memanjang dan memiliki kegunaan untuk koneksi jaringan. Manfaatnya adalah untuk menghubungkan perangkat jaringan komputer seperti router, switch, dan perangkat lain. Kabel jaringan ini berfungsi untuk mentransmisikan data atau informasi antar perangkat yang terhubung dalam jaringan. Bagaimana sih jaringan komputer tersebut terhubung? Contohnya adalah jaringan WAN, yaitu jaringan kecil yang terdiri dari semua perangkat yang terhubung dalam area yang terbatas seperti dalam satu gedung atau rumah. Berikut ini adalah beberapa kabel jaringan yang digunakan. Yang pertama adalah kabel UTP. Kabel ini terdiri dari beberapa pasang kawat tembaga yang dipilin dan tidak memiliki pelindung khusus, biasanya digunakan dalam jaringan Ethernet. Kedua adalah jaringan STT, mirip dengan UTP, namun dilengkapi dengan pelindung untuk mengurangi gangguan elektromagnetik. Berikutnya adalah kabel fiber optik, yaitu serat kaca atau plastik untuk mentransmisikan data dengan kecepatan tinggi melalui cahaya, sering digunakan dalam jaringan dengan jarak jauh atau kecepatan transfer yang sangat tinggi. Dan terakhir adalah kabel koaksial yang memiliki lapisan pelindung yang lebih tebal, biasanya digunakan dalam beberapa jenis jaringan dan layanan internet kabel. Salah satu contoh penerapan dalam sehari-hari yaitu kabel LAN atau Local Area Network dengan sharing data. Simak dialog berikut ini. Mau minta file materi pelajaran dong? Boleh, mana sini flash disknya? Duh, lagi nggak bawa flash disk nih. Wifi juga sedang trouble nih, gimana ya? Don't worry, kita pakai kabelan aja yuk, kebetulan ada nih. Mantap, yuk kita eksekusi. Bagaimana cara membuat kabelan? Yang pertama adalah kita siapkan kabel UTP, hubungkan perangkat komputer, kemudian konfigurasikan jaringan, aktifkan sharing data, dan yang terakhir adalah transfer data. Mari kita coba buat kabel UTP. Alat yang dibutuhkan adalah kabel UTP, konektor RJ45, tang krimping, lalu kabel prester. Berikut ini adalah cara krimping kabel yang sudah dipraktekkan di kelas TJKT SMK Babun Najah.